Hólum í Hjaltadal með forkeppni í skórað. Og mikill mannfjöldi var líka samankomin á Arnarhóli í Reykjavík um klukkustund áður en flauta var til leiks og við tókum enn tali fyrir leik og í hálfleik. Og nú skulum við skella okkur beint í sigurpartíi sem stendur enn á Arnarhóli og þar Bjarni Pétur Jónsson. Bjarni, heyrir eitthvað í okkur? Já, ég heyri vel í okkur. Það var svakalegur mannfjöldi hérna á, en það voru fjölmargi hérna í kvöld og þeir eru allir farnir niður á Ingólfstorg núna. Stelpur, hvernig var þetta? Geggjað. Ekkert annað en hægt að segja, en bara geggjað. Það er bara ólýsanlegt. Og ég svona býstu því að partíð klárist ekkert næstu. Nei, ég held sér bara rétt að byrja.